Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 13 kaw na 21 hta na rai nga ai. Shi htan tsun ai gaw, Manang wa e, nan nau a ntsa e tara agyi tai na hte hparan wa tai na, ngai hpe kadai san da a ta? ngu wu ai. Shaloi shi shawa masha ni hpe tsun ai gaw, myit marin lawhpa ai lam yawng hta na myit hpe shingdang kau lu na matu, sadi maja nga mu, kaning rai nme law nga yang, sut su ai wa rai tim, dai sutgan ni hta masha a asak rawng nga ai n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi e, nammak lawhpa ai lam hte seng ai hpe na la lu ga ai. Myit masin wenyi a jet ai pyaw hpa lam hpe hpa baw hku nna jaw ya lu na kun ngu tsun sumru yu nga ai. Masha wenyi gaw dinggrin rai nga ai majaw, hten za chye ai rung rai ni hta madung n mai byin nga ai. Tutnawng grin nga ai lam ni hta sha madung rai nga ai. Dai majaw, tutnawng grin nga ai sumsing sutgan hte seng ai lam ni hpe chyu sha, tam mahkawng da ra nga ga ai. Shing rai, aten naw nga yang, hpang na prat a matu lu la wa mai ai sumsing sutgan hpe tam mahkawng nga ga. Dai re majaw, ya nga taw ai prat a matu sha myit sumru nna, jahkring jahkra a matu pyaw hpa lam hpe sha tam chye ai ni hpe, Madu Yesu gaw masha angawk ngu ai ga si hpe tsun lang let, dai ni na chyum mungga hta shadum da nga ai. Shing rai, Madu Karai Kasang a man hta hkum tsup ngwipyaw na matu, wenyi sak hkrung lam, hkye hkrang la ai lam lu la na matu, hpa baw ni lu mahkawng tawn da sai kun? San pra ai Don Bosco gaw, shi a prat hta wenyi lam sha ahkyak madung re, ngam nga ai kaga ni gaw, dai ram Madu a matu n ahkyak nga ai, nga nna, tinang a matu chyu sha n rai, lam dam nga ai ramma ni a wenyi hpe hkye mawai la na matu, n-gun atsam dat shakut mat wa ai rai nga ai.